अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल के महूत सिंजदुना केरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरमजरी ngasisu channel asina nungairaba matamgi wari ama miyamgi damakta puduna lakjari wari asigi mamingna Chingmi Etaogi Khudol wari asibu ibirakpana DN Khuman adudi hoze wari asi kari kamdaurakpano haibado mayam punna taminarasi inglaba ayuki likla marik kayasu sangbanaraba asangba napida tangjabi urigumna tangjari ngorok ngoraba lechilsu atia pakna paiduna leire taibang mapu mahakna semriba khusemase miyoiba kananasu mifam hongba ngamnade kamai khulgi khulakpani numedasi khulgi kumai amma taunabagi damakta khunja mayamna khulakpa kamai gi yumda laktuna watanari khunja nupa amana asumna harai khulakpa handaki kumai se numitsu yamsilaktre aduna khun ki nupi khudingsu chagoi tamningi chagoi saningi haikre ado aikhoi gi khul sida chagoi gi oja su leite khulakpuna tamtaki oja ama pubiu ni khulakpa o khunja mayam adu ki dine krisu api gano khulakpa ai gi su ko tampak ki ta chagoi gi oja ama leipane magi mayum ta hayeng se ai isa chatpi ki ko ado khunja mayam ngasidi iroi ahum hatuna khunja mayam ka hauna sa se ko aduka aina haining pati hantaki kumai asida khunja na khoi ki khangna pa khudingsu loina ko pa ya gani ko ado khunja mayam gi apamba haining pa leirati hekta haipi une matamada da khunja mayamna karisu lejadre khulakpa haina makhoi pumnamakna hairami adugi matung makhoi mayam do mayum da hanaki khunja mayamna hankrabada kamai gi machanupi changlaktuna asumna hairai apa khunja mayam chekre ko ado apa kri haina khrabra khogi lesa mayam ki jagoi tambagi to oh apa gi nushi jagoi ki oja do hayeng apa na ko bachat kani aduga nakoi loina jagoi tampa ya kani ko adugi di krisu wani ngai oide ado apa gi nushi apa na tampa ki taw ki de chatpada icha su yaw se ko ai ki taw do mabuksu yamna phapane kuire itaw ka ai ka unada baso ai ka ma ka se pikling ai take tinarakpani ado apa krikra ai gi mingna nungsi haina ko bade ai gi ta sing gi minga krita semana de ado ai gi ta sing na haibade ai gi ma to tamki ningol oi hai apa ne ma to nungsi bagi ai gi mingsu nungsi haina ko bani hai chumbra pa macha nungsi gi chamlaba wahai khara sida kamai mathamoi soklami nungsi na mama palakpa da kamai do hokharba wakhal khara ningsingjarai matam do hiangai gi nini panba ningol singi damakta lakpa thau oibana ningol kaya kaithel karaktuna anganba ayuktagi potchei ahau athum kaya lainari matamada da kamai chahi kungo humdoi mapung phare Mahakaluna nungsina jabi nungsi thoiga makhoi ani numit aduda unaduna ahau athum kaya saminari aduga thamoi gi nungsi wari sulinari lapna tamna leinaba oibana tanglaba makeup to matam hojin khini khalubada matam kobi mahakpu warauri kamaina nungsi thoi ngasi gi ningol chakauba numitse aite nghan kai khangdabane mi yamna tinpa kumhai oire ko nungsi thoi hoi mi yamna tile ado ibung kamaina mafam asida laklibasibu ai uningbagira natraga kari thabaki laklibano oh aise nangasu yamna unaningpa aduga aigi tawamasu leipane mana aipu moida lao chaksa se haina su harakpa adugi lakpa oibane ado ibung kamai aidi ibungi nakta kaithongai pubidoino aibu chingmi ningol nate haiduna noigi halsingna pamloidra as nungsi thoi adumna aruba wa to haiganuni aina ko yumta hanpada nangbu puduna chatkani adudi aisu itawgi da ko chalukige tawna aibu lakpa ngaibada soitana waram legani ko asi hairam laba matung kamai nokphet tawna matawgi mayumta laklami matausu magi matau kamai bu lakpa ngaijaramli
Kamay lakpa ubada kamay gi marup tombasu kamay gi manakta sangsilaktuna harau tayamna okpiri. Adugi matung makhoi ani nungaiba wari kaya sanarami. Adugi matung chakcha thoklaga mafam kaya dasu tombana magi matau kamaibu koibu pubirami. Numitugi numidang oirabada tombana kamaida asumna hairami. Itau kamay, aykoi gi tamda lakpase nungaibra, wabra. Aigi oinadi itau nangasi natau gi da lakpase punsigi oina kahawba ngamaroy. Aidi itau ga ngasi laiminaba phanglani khanbada awabaga matta yaude. Aigi ngasigi harauba nungaibase aigi punsigi oina khwaidagi ahanba oigani taw. Ai itau tomba natau gisu ngasigi numise aigi punsida kahawba ngamkhraroi. Ngasigi Meetei gi oipa ningol chakaupa numit asida itawna aibasu kaupituna chaksu pijakre. Adugi su mathakta ningol chakaupa-gi pajaraba thorama sisu uhanpikre. Itaw, aidine atum lainingpa phawbane. Ado itaw, ai itawda wa amata haipige. Itawna aigi mateng pangpiyo ko. Itaw kamay, nahaki kari matengno. Natawna soidana pangjage. Hekta haibiyo ni itaw. Itaw tompa, natawna hayeng aigi khunda hankibada aigi nushinapi nushithoido puduna chatke khankre. Aisu ma punaba lakpase toina ngamtaba. Adugi maramna ko nushithoise puningkhre itaw. Hayeng ma bu pubada itawna khara thinbeyo ko itaw. Itaw kamay, adugi bu ai liriside. Ado itaw tumnanaba tawrusi thingkhre. Asumna makhoi ani tumkhirami. Mathangi numitni kamaidi nungsithoibu puningbana langtaknaba haibadu oiredo. Kamaigi punsida ahanba nungsinabase nungsithoina ahanbani. Aduga kamaidi nungsithoina taba nupi amatasu hanna yengdaba nupani. Asumna pungja kharagi matung haibade nungthilgi matam khara lalakpa matamda kamaina nungsithoibu kokthotuna kamaigi khulda puki. Kamaigi matau tombasu kamai amadi nungsithoibu kamaigi khul tamna thenba yaurami. Apa, apau, kri tawbra, adum tumina mit mathakta yenglaga leipati. Aina kaupasu tadi, kri tawbra apa. Apa, kri gi kapro, apa wakhal wabra ni? Apa gi nungshi, apa kri su tawdini. Apa se, kri kumba amako ningsinglakpa, adugini. Ado, ayengde ichaga pagane, tamki tawgida chatsiko. Ado apa, apana aigi mingse akhoi gida thondabi tamki oina thonpati krigira khangninge apa. Apa gi nushi, nanggi mingse apana piklingedagi ko. Apana nushipagi nushi haina kopane. Ichagi ming asengbadi laya haina kopane ko. Hayeng apana tamtagi chagoi gi oja purakpaga khunja pumbada ichagi asengba mamingse laya haina kopane haige ko. Ha, pare. Adudi apasu ngakda pothage ko. Nakal amaromdana tombagi yumdani tombagi machanupa thongambado mapaga wari sanari matamadada tombana macha thongambada asumna hairami. Ipagi thongamba nahak hojik pikta pikliba ngang haibado natrabani. Yengo ipasu ahal haibado oiraklabani. Yumsida ipa ichadani leiribase. Ipa na hinglingai imau haibado uningido. Aduna Athouba matamda imau pami ko. Pare, nahak munna wakhal taw koi bunga. Pabong na takpiriba wafamse. Hojiki oinadi mathang chadri haina khanjaido. Nasa ihai singtambasu loidri. Isagi senthok lambi amatasu leidri. Sidai sida nupi thirurabade ipana chahi kaya wana tanduna thamliba lantumse loikhiroidra. Aduna ai ihai mapung phana tamkigi. Chahi ani ahumdangdi pabonggi wafamdo ngaibiko pabong. Machana hairiba wafamado tombasu wakhang ha khanjai adugi matung asumna hairi. Ha, pare. Ipasu ichana hairibadu yarage. Ado thongamba ipana haibadudi naha wakhal tawko. Yum masida leiribase ipa icha khaktani ko ibungo. Asumna numit asimasu hokirami mathangi numitni kamaigi khuldani kamaigi machanupi ayuk ngana hogotjai aduga chak ngana thonglami. Ngihaki matung kamaina machada asumna hairi. Apa gi nushi chak loikrabro. Kri mathel oibra.
Ish, manam sidea, how could over malida? Apa, hangam ka nga akang baga thong bani, how gani apa? Insang siko, ay nasu tawa yaw na thong bani. Apa ginushi, nga akang bahay kanuni, nga ayay bahayo ko. Adude, apa lo siloki ko, cha thidoklo. Aduga, ay kita gida chat ka bani ko, thank you ni, lo sinkro. Asi hairam laga kamay phiro loisilami ngahaki matung chakchu sabat toklaga kamay amadi nungsi matau tombagi mayumda laklami kamay amadi tomba makhoi anigi lamse onthongna lapnaba lamni maramaduna tombagi da lakpa matamda ahing ama leklaga ayuktagi handaba yade aduga tombasu kamay gi da laklabadi ahing ama leklaga ayukta halli kamay amadi nungsi sandhya matam oirakpada tombagi leika yoraklami Matamada nungsina mapada sumna hairi. Apa, mafam ase yengpata yamna phasaye ko. Aduga apa, tu gari mayamna thobase yamna phasaye. Apa, akhoi chingramdadi asumna gari thobasu ude. Adu apa, aidi ko asumna phasaba ubase kirigira khangde yamna nungai. Aduga ne tampaki phatjaba mafam lagda atum lainingba poe apa. Apa gi nushi. Tu Mamang telepa, chauba yumse, asiniko Etaogi yumse. Ngang tana tum lay ganune, chang pisilaw ko. Asi hairaga changlakpana, tombagi gate manung lansilakle. Adugi matung, kamay na mataw tomba bu kauzarai. O Etaw! Etaw tomba! Etaw tomba bulay tabro! Tomba so, yumgi mayay kada, TV yung duna layrambane. Mapanda mabu kauba do da thorak duna, kanano hay na yenglami. Matamaduda mataw kamay oirambadu da tomba thazadana kaurae. Etaw kamay, yam thazadina, itaw na ngasi natawgi da laklibase. Itaw tomba, aisu itaw bu udaba yam na kuikre. Maram to kine, ngasi di itaw bu unaruke khana to, ay ki chanupi nungsiga lakpi bane itaw. Itaw kamay, adudi lao, imung da changlasi, lamsang lakpasida waram lagani. Asi haidina makhway imung da changlae. Itaw tomba, itaw ki angang tiude kray da lepra, tabag taw kribre itaw. Itaw kamay, icha nupado maningam da bagi chatkibani, halak ka daw bumandre. Manido, marang dagi masak an nangamdre, masa thawngam babu uningi haibadagi chatkibani. Ado itaw kamay, kanade, pangting-ting basu oidre, nataw nga chawba malayrugi, icha ga punna hauna thonga ka chathoksi, ngahak laybiramu ko, nataw kuira oy. Matamada nungsina asumna hairi. Apa, aisu nga layba chatpado yawningi, bajar achawbado uningkre, aisu lakpigi apa. Isha nupi, naha wagani niya, naha ki apa ga layramo. Ipa thuna halake ko, icha na chatning labasu hayeng nonga laga chatsi. Adugi saruk maroy semlamu, ipa kuiroy ko. Asi hairam laga tomba nga layba chatki, ngahaki matung tomba halaklami. Itaw kamay, ngasidi icha nungsina thongba chaba tare do. Ado itaw, kuire, itaw gu unadaba. Itaw kamay, ngasidi icha nungsina thongba chaba tare do. Ado itaw, kuire, itaw gu unadaba. Icha nungsina chak thonglingay sida, itaw na nataw gida lakpagi maramdo wari sanarasido. Asumna nungsidi chak adu thongba hauki, aduga tomba amadi kamay su wari kaya sanari. Kamay na tomba da asumna hairi. Itaw tomba, aigi khulta achauba kumhay ama pangthokadawri. Kumhay aduda ko, khunja mayamna Meetei jagoi hapsi hainapa. Aduda Meetei jagoi di akhoi khunja amatana susaba haitaba. Itaw tomba, aigi khulda achauba kumhay ama pangthokadawri. Kumhay aduda ko, khunja mayamna Meetei jagoi hapsi hainapa. Aduda Meetei jagoi di akhoi khunja amatana susaba haitaba. Adugidamakta ko, jagoi tampinaba itaw bulaw bulakpibane itaw. Itaw kamay, nahaki mangaw thibase hojik phawba halamthida ko. Yengo, nataw de college life ta jagoi sei tawjarabasu. Jagoi phajana tambibadi ngamloido. Tamlabasu mapung phana phajahanbadi ngamoi. Kharam tawgani itaw. Ai, itaw tomba, itaw na jagoi tambidaba yadabani ni. Ai su khangpane, itaw jagoi tamba haikani haibase. Aduna soipa yaroi ko itaw. Hayeng sei, aina khunja pumpadasu, itaw bu purakani haikrabani. Yadaba yadabani ko itaw. Itaw kamay, itaw giningai sidibako. Ado parese, ay yarage. Ado itaw,
Etaogi na nupi se oto na sumasak fajakre. Mama na thaina fajarambadai bu heline. Etau na pangtha da thagat bikre. Adudi Etau hayeng se soirugum siko. Isa nupa tu su pubo yaradi pusidana Etau. Etau kamai isa do pubo yani thajade. Maramdi maningam da bagi chatkibanina. Ado Etau wari nungairi ngai chaki wakhaga leirudre. Saksang da changlurase. Isa do matanta nungairamaroi. Amarom da nungsidi nga thonglibado yamna wana thongjari. Soikhidra haukhiroidra khanbada pukning changna thongjari. Tanja aduda kamaina asumna hairi. Apa gi nungsi chak loikrabro. Apa loirakadore. Tombana amu makha tarai. Ash ngasigi icha nungsi gi insang asidi manam bodo na nungsi kreda. Sakpu lamme dei padi. Asi hairaga makhoi punna nokminarami. Asumna ngahake matung chak chabasu loirami. Chak toklaba matung kuina urudraba makhoi ahum wari kya sanaduna leiri. Asumna numit asimasu haukirami. Mathangi numit ni Tomba magi phone adu lauthoklaga macha thongambada call tawrai. Hello. Tabro ipagi thongamba. Tai pabo. Ai ngarang halake tawbani. Inesu masa kharadi nungaire. Haujik lakna naba tawriye pabo. Oh. Nane masa khara phare haibako. Phare. Ado ipa nongnini di Chingmi Etaodo moigi khulda jagoi tambinaba kouba lakle. Ado yaragadi nangsu khitang thuna lao ko. Asi hairaba matung phone thamlami. Thongambaso maneda chatlukige amuk lake hairam laga mayum tamna halaki. Thongambana mayum yawmaga ahanbada nungsibu urami. Adugi matung mapa hoyamu urai. Mapagi manakta prap sangsilaklaga sumna hairi. Babo nasalakjari. Ipagi thongamba tu ipan hege khaiba ipagi tau haibado mahaksini. Aduga nupi sina macha nupi ni sakhangno. Ipa se Etaogi khulda nongnini jagoi tamba chaluge. Thongambana Babo khurumjari. Ichangi mingna kari kaubage cha. Ipo nachangi mingti nungsi kaubane. Asumna ngahak wari watai sanarami. Adugi matung thengkrani hainaduna Tomba kamai amadi nungsi kamai gi khulmai kai pangba haukirami. Makhoi chatkrabada thongamba magi kada changlaktuna phamungda longna hiptuna wakhalama khanjai. Nungsi haiba kayada ingna phajariba mamingno saksu ingna ngaliba thajagumna ningthise. Mahaki khoirap to buangangduna thamoise humduna pubikreko. Aige hangda thamoigi mapu mahakna oirabagumna thamoise kayada harauriba. Ngasi phawba nupi kana amatada kauraktre. Nupi amatada nusibasu phawraktre. Nuksibagi lambida nungumna kallaba thamoise. Asidi nahaki ingna phajaba maithong khonjelduna thukaibiramlaga nuksibagi mami ama khudol tambiramleko. Asi khanna thongambado nungaiba ipak amada kumduna sanari. Matam magi khongchetti lepeyadi lemlaidana adumak chatki. Numit asigi nungthilgi matam khara helakpa matamda kamai nungsi amadi Tomba kamai gi khun yoraklami. Kamai hoina khul yorakpa ubada khunja mayamna kamai amadi Tomba bu thagatpiri. Asumna khunja pumba chithaba leitana kamai gi mayumda laklami. Adugi matung kamai na khunja pumbada asumna hairami. Khunja mayam aina haipa chagoi gi wacha haipaduni. Aigidi khwaidagi nungsiba marupniko. Nakhoi pumbana aigi Etaoda oja haina ko tuna ikai khumna ka tawbaniko. Mahaki thamoi soknanaba thabak tawba yaroiko. Aduga amana hayengtagi jagoi tamnabaki damakta khunja nupi pumpa aigi yumta lakpiyo. Aigi yumta oina jagoi se tamka tawbaniko. Aduga khunja mayam aigi cha nungsigi asengma maming khanglamkhiroi. Mahaki ming laya haina kawbaniko. Aduga karigumba amana aigi cha layada maki thamoi sokadoba haipa yadeko. Khulki ningthau aina hairiba wache nakhoi kawkonuko khunja mayam. Aduga ngasi aigi nungsiba Etaona aigi khulda lakpagi harauba phongtokpa oina sandang ani hatuna khunja mayamga punna chaminaseko. Aduna hojimak sandang ani hatuna semsaba hawkro. Khunja mayam adusu hoi kawraroi haina hairaklami.
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯁꯟꯗꯪ ꯃꯄꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯆꯟꯆꯨꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯣ ꯂꯩꯌꯥ! ꯍꯣ ꯂꯩꯌꯥ! ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ!" ꯂꯩꯌꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯟꯆꯨꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏ ꯆꯟꯆꯨꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ! ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯒꯦꯀꯣ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ." ꯂꯩꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ "ꯑꯄꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯑꯄꯥ." "ꯑꯣ, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯦꯀꯣ, ꯎꯆꯣ ꯎꯆꯣ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯁꯛꯇꯥꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ, ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯜꯂꯣ, ꯄꯥꯕꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯄꯥꯕꯣ?" "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗ, ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯎꯗꯅ." "ꯄꯥꯕꯣ, ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ." "ꯊꯧꯉꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯁꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯌꯥꯕꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯥꯃꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯃꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯅꯅꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ." "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨꯅꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯃꯩ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯌꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯄꯥ, ꯃꯩꯇꯩ ꯖꯒꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯄꯥ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯑꯄꯥ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯄꯥ?" "ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯤꯡ-ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ." "ꯑꯄꯥ, ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯄꯥ, ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯄꯥ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯄꯥ." "ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫
Asumna wari sarba matung layana magi matagi mayumda laklami. Ho Chanchui! Chanchui! Tabro! Ay lae! Krinom ta haige mapana tholakro. Eh, laya! Lakpiyu ni sida phamse. Kri leire lakthukdana lakpadi. Chanchui! Tamkia pado ngasidi khunki akoiba kuininge haipani. Adugi ita kauba lakpani. Lao apaga koi humkoi se asi haina duna laya amadi Chanchui na tombabu khul adugi phajaba mafam kaya da koiba bubiri. Aduga wari su kaya sanari. Tombasu mathamoi sengba misakni layabu magi macha apupagumna nusi. Asumna numit asimasu huzun kirami mathangi numitni tombagi yumdani. Ayuk adudagi hauna kamai amadi tomba khul maikai panglaki. Amaromdana tomba khulgi leisa mayambu thawai hakchang yauna jagoi tamlami. Asumna numit asigi nungthilgi matam khara leitharaklaga kamai amadi thongamba khul yoraki. Mapa kamai lakpa ubada laya mapagi nakta sinsilai. Apa hausita thunglakpa thingi waram lagani. Apagi nushi apa wadeda. Nabungse mati ahan po panina yamna waram kani. Ato nakhoi jagoi tamtrabro. Apa tamme ado apa imungda changse ipungse waram lagani pothan se apa thongamba tasengna lamsang lakpagi waramani adubo layagi inglaba khonjal tarubadagi awaba pumba kaukhirami. Asumna makhoi imungda changlaki layasu ngasidi thongambana makhoida lakpa sida mathamoida karigumba ihul amadi phaujari Laya imungdagi thoglaktuna mamanabi Chanchui hoida laklami. Chanchui su mamanabi solim laga jagoi tamduna leirami. Matam aduda layana changsinduna kauchei. Solimla Chanchui noini di jagoi saba yamna hairini ko. As noini di thawai su yamna yaupani. Ado noini ta krinom ta haike laya kriwa oibra hekta haipi yuni. Ado yamna lupa wa oibro. Liudeta. Aikhoibu jagoi tamliba pado magi macha nupa masak yamna phajaba hero manpa nupa ma hojik lakpani masu jagoi sapata yahonse ato idomtana haipado nungaite aduna ko hayeng ayu jagoi tampado atuda aikhoi punna haise laya nangi watu chumprani hero malati masak yamna phajarangani ko amu nupa de ngarongani ko as ngaudida sum haipani Adudi solimla Chanchui ai chatpige ko soina tabi ko. Asumna laya mayum amuk halaklami. Mayum hek yorakpaga thongamba ubra na ko yengjei. Mapa chanabadagi thongambado mapanda hangchik langduna leiribado layana urami. Laya thongambagi matungda tapna changsilaklaga thongambagi matungda tapna changsilakpaga thongambagi lengjumda thenglaga ipung haina kauchei. Thongambasu phatlai thoraklaga ichan haina khumjei. Layana sumna hairi. Ipo ingdabra mapana leibidi. Aikhoigi khulse khul mayamtagi yamna wangpani. Aduna ko yamna su ingpa. Ichan, aidi ingdeda. Maphamsida phangdiba nushidase. Punsigi ahanbane. Aikhoiromdadi phangde. Ado ichan, nahaki mingse nushi haiba natro. Ipo nungsi haipatati ko apana nungsi bagi kaupane aigi mingti ko laya haina kaupane ato ipo aying ba nungsina dum soklati ko nasana kani imunda changse ase haina duna imunda changlakle aduga laya mai hogatuna chak thongjei thongambasu laya da lona yengduna thamoy adu pothajari asumna numit asimasu hojin khirami mathangi numitni laya ayuk adunga na hogatuna Ningthiba phije setuna mamanabi singjagoi tamba lakpa ngaijari. Matamada thongambasu layagi nakta changsilai. Ichan se sagyamna phaje. Yamna su chamme. Ado karade chatoi noi chanba. Ipo horen nungdang ko khulgi kumai achauba ma leipane. Kumai tuda jagoi sa tawba atugi ngase yukse jagoi tam tawbane. Imanabi singsu lakani. Ado ipo singna khumbiyo ko ai kari namta hangjage. Hangu. Kari hangga habano. Ipo adubra ibungsu jagoi saba haibra haibiyone. Haye.
Ado aidi nupi jagoi de haide nupa gi de haye. Oh, adudi yamna nungaikre. Horen khulgi kumhai tawbada ko ibung ka aika jagoi saminase yakire ibung. As ichal laya ai ngamoi ko ikai haba nupa ani ahum ga punna sabo iradi ikai roidaba. As ibung nupa natrasu aika sase haipa hoi haipi ibung. Tanja aduda khulgi lesa singsu layagi yumda yonaraki. Laya amadi thongamba phaminaduna wari saribado Chanchui amadi Solimla na urami. Chanchui na aya ita Solimla ngarang ita laya na haipado yamna chumme tu upra laya ga phamliba nupa se asise masak yamna phajatra. Solimla na amo aya yam phasayi nupa se hero ga yam manpane as ita laya ti magi thamoi to koi pai pai duna pothapham ga khanglam tau mante da. Asi hairaga Solimla amadi Chanchui nongminai. Asumna ngahaki matung tombana jagoi tambirami. Jagoi tamba loirabada tombana Isa sa ipa yamna nungaire. Haitaba amata yaudre. Yamna su haire saba. Haire. Ado ngasigidi losilasi ko. Horen kumhaida phajana saro. Soiba yade ko. Puning changna sagadobani. Noina horen jagoi sabado ipa na mangda phamlaga yengdoribani. Chanchui na amuk asumna haijarai. Ado apa krinom ta haijage. Apa gi cha nupa se ma pusu jagoi sapa ya honse. Nupa na jagoi sapa to yamna phajabane. Aikoi se yengninge apa. Tomba kanna nuk thorai aduga thongambada onsinduna asumna hairai. Ipa gi thongamba na chansingna hairibasibu icha yabungam loidro. Thongamba ik a tawduna leijai matamadada layana amuk asumna hairai. Apa ipung diko ngasai yakhrabani machan aika jagoi sase haipada ipung na harau ni yakhre apa. Thongamba layada no fet tongna yengduna leijai. Asumna pungja khara hokhrabada khunja mayamdo magi ningthiba phije setuna kumai pangthokadawo mafamda tamna laknarami. Jagoi sagadauba khulgi leisa pumbasu Meetei gi phije leitengduna jagoi saba thoknarakli. Khul adugi angang macha su kuichin chenduna lakna phana sanari. Asumna mikup kharagi matung jagoi saba horami. Khunja mayamdo jagoi aduda mifam hongba ngamjada tumina yengduna leijarami. Nakal amaromdana thongambasu layagi ingna phajaba maithong adubu pina yengduna leijai. Thongambagi mityeng ado jagoi saduna leiriba layana khanglammi. Layasu thongambabu ngawhallage khankraba mali. Maithong ado nokphet tawna jagoi sari. Amuk su thongambada michigi tien kapli. Mataw aduda thongambagi mathamoido layabu hena nusiba phawjai. Ngahaki matung jagoi saba loirami. Layana mapa khulakpada mapung thongambaga jagoi sage haina ningai tawjai. Khulakpasu machagi apambada yarami. Thongambasu layabu nusiba kaubanina layagi apambado tawjai. Asumna thongambaga layaga jagoi sarami. Makhoi anigi jagoida khunja mayam amadi layagi mataroi singdo nungai mankhibana khuba khuduna jagoi ge tantha haplami. Asumna ngahaki matung kumhai ado loirami. Kumhai ado heklaubaga khulakpa ka maina mayamda thagal wahi phongdopaga loinana asumna hairami. Khunja mayam tapiyo. Ngasi kidi kumhai ase loijare. Hayeng nong hek nganpaka aigi yumta khunja pumpa lakpiyo. Aigi tausu hayeng ti hallake haire. Aduna anganba ayukta lakpiyu ko. Asi hairaba matung khunja pumba mayum da hanakre. Laya mayum yauraba matung wakhalama khanjai. Tamki pungse magi maitungse krekira atum yeningtuna laipati. Magi minoksu atum nungsiba phawkre. Aina krigumba lamhen bi thamoi waraktabi oiramlabadi ko. Mikupsida nungsi hairam katawbane. Adubo haipadi ngamde. Hayengdi makhoi tamda hankrani ko. Asumna thongambasu layabu yamna nungsiba phawjarami. Layabu magi oininglami. Layabu nusiba henkibana mapada haijarasira phawba khanjari. Asumna numit asimasu hawkhirami. Mathangi numitni khulakpa kamaina haibagi matung ina khunja pumba loina laklami. Khunja mayam surabada kamaina mataw tomba amadi laya thongambabu manakta kousinduna phamali. Adugi matung kamaina asumna mayamda hairai.
Tapiyo aigi khunja pumba ngasidi aigi nusiba itausu magi yumta hankrani aduna itauna hankhibada aine itauda khudol ama pigani maramatuna khunja mayam pu kaupani asi hairaga kamai tomba amadi thongambada yenglaga makha tarai itau tomba ichanupa thongamba aigi khudonse lodaba tawganuko matam kaya ta ki leiraklaba chingmi tammi aikhoise malem pumba mutkhrabasu nusibagi mariti muttanaba pikadoba khudoloi pane itau tomba ichanupa to aigi amatta pokchabe ichanupi layase ngasi take itau tomba nahaki namau oina lopikro itauna kri khan preida tomba matau kamai da chetna nungsina konduna sumna harai itau kamai itauna bibiba khudolbo natauna lodaba tawroi itaugi asengba pukchel ngasidi khangjare ngasidagi chingmi tamigi mari chesinbo oirasano itauna ngasi bibiriba khudolse natauna nushina luna tawgani itau tomba amadi kamaigi wahaida khunja pumba kaptaba amata yauramde maragaduda thongamba amadi layasu kappa yauri laya amadi thongamba mayamna themjinbirami adugi matung layabu khunja pumbana makokta nanthaduna nungaina paluko haina hairami asumna numit asidagi laya thongambagi matik jabi nupi yoikhi aduga tombasu macha amadi mamaugi kumhai yengjaduna leikhi